حضرة النبي المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. لهم الفاتحة. صلى الله عليه وسلم. جلد المحل وسجد جلد الشريف. لهم الفاتحة. Qala rahimahullah ta'ala fi kitabihi wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fit tawrini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bima'in wahidin ini nggih. Ya? Wa ghairu sinwanin ya. Surat Ar-Ra'd ayat yang keempat ya. Wa ghairu sinwanin lan ora kang grombol. Wa sinwanin lan ora kang grombol. Munfaridatin tegese ijen. Terus qatin sirami. Surtus qatin sirami apa jannatin bitai kelawan den waca tak. Ail jannatu tegesi pira-pira kebon wama lan perkara fiha ing dalam jannatin. Wal ya'u lan ya ai al madhkuru tegesi kang den tutur bimain kelawan banyu wahidin kang siji. Wa nufasilu lan mertelake sapa ingsun binuni kelawan nun. Wal ya ilan ya ba'duha sebagian jannatin ala ba'din ing atase sebagian kang ngene fil ukuli ing dalam pira-pira wai bidomil kafi kelawan domai kaf wa sukuni halan sukuni kaf fiman famin khulwin mongko sangi wong woh kang manis wa hamidin lan kang kecut wa huwa utawi wa nufassilu ba'daha ala ba'd iku min dalaili qudratihi ta'ala saking pira-pira kang nuduhake kuasane Allah ta'ala. Inna ing setuhune fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono perkara kang wis den tutur. Al-madhkuri tegese perkara kang wis den tutur. Al-madhkuri tegese perkara kang wis den tutur. Ayatin yakti ana ayat li kaumin kedune kaum yakiluna kang angen-angen sapa kaum ya tadabbaruna tegese angen-angen sapa kaum wa in ta'jab lan lamun gumun sapa sira ta gawuk sapa sira ya Muhammad kanjeng Nabi Muhammad min takdzibil kufari saking oleh ngorohake ne kufar laka maring sira. Fa'ajabun mongko patut den gawake. Patut den gawake hakikun tegese nyata bil ujbi kelawan den gumuni utawa den gawake. Apa qauluhum pengucape kufar mungkirina tegese pira-pira kang ingkar pira-pira kang ingkar dilbasi maring dinane tangi sanging kubur ana ta idza kunna ing dalem nalikane ana sapa ingsun iku turaban pira-pira lebu ana ta inna ing sedune ingsun iku lafi khalqin yang dalam kedadian jadidin kang anyar di anal qadira krono sunedat kang kuwasa ala insya'il khalqi ing atase dadiake makhluk
wa malan perkara taqaddama kang wis dingin apa ma ala ghaili misalin sanging tanpa tulodo iku qadirun kuwasa ala i'adatihim ing atase balekake khalqi wa fil hamzatain niku tetep ing dalem hamzah loro fil maudhi'aini ing dalem panggonan loro. Jadi hikmah yang sangat besar di dalam semua ciptaan Allah ya. Jadi Allah membikin umpamanya buah anggur ya. Satu pohon ya. Satu pohon anggur itu ya satu pohon buahnya ya. Ya satu pohonnya maksudnya. Buahnya enggak? Siapa ini? Banyak enggak? Rasanya ono sing masam, ono sing kecut, ono sing legi lho. Mboke siji, pohonnya satu ya, batangnya satu, tapi buahnya berbeda-beda. Itulah menunjukkan ayat-ayat tanda kebesaran Allah. Tanda kebesaran Allah. Kekuasaan Allah, itulah kuasa Allah. Nek awakmu gawe, mungkin cara gawe teh, ya lagi kabeh. Minum. Besok ono sing kecut, ono sing legi, ono sing pahit kan ngene. Rai yang ngono ya timun ya. Ono sing rasane anyep, ono sing pahit. Ngono ya. Buah lagi itu delima. Delima itu ada yang kecut, ada yang manis gitu. Itulah tanda-tanda kekuasaan Allah. Manusia juga begitu. Dibikin seperti itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Ono sing sopan, ono sing nakal nggih. Ono sing berangasan, ono sing iman, ono sing ora iman, ono sing musyrikin, ono sing munafikin. Itulah tanda-tanda kebesaran Allah. Lah apanya Allah membuat semua sama? Ya iso wae. Seluruh orang di dunia ini Islam semua, mukmin semua, muttaqin semua, muhsinin semua, mukhlas iso. Tapi kenapa? Kok dibuat beda-beda? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Supaya Allah ingin mengembalikan orang-orang yang pantas untuk kembali kepada Allah dan tidak pantas kembali kepada Allah. Gitu. Loh, apakah nanti akan dikembalikan kepada Allah semua? Iya. Tapi nanti akan dipisah. Semua memang kembali kepada Allah. Walaupun orang kafir ya kembalinya kepada Allah. Tapi ada tempat. Semua kembali kepada Allah. Walaupun mereka kembali neraka itu miliknya Allah. Fir'aun juga kembali kepada Allah. Tapi kembalinya ke neraka. Itu adalah alatnya Allah untuk menyiksa hambanya. Jadi kembalinya mereka ya ke api, ke pembakaran, ke penyiksaan itu. Jadi itulah hikmah Allah membuat beda-bedanya makhluk ya. Ono kelinci warnanya putih ya. Loh, anaknya kok bisa hitam putih, ada yang abu-abu ya. Ada yang putih mulus, ada yang hitam gitu. Itulah hikmah. Pitik yang ngono. Pitik pertamanya metu blunder. Bareng wis mecah, loh anaknya kok beda-beda ya. Ya, itulah segala macam perbedaan di dunia ini adalah hikmah, tanda-tanda kebesaran Allah. Entah itu tumbuhan, entah itu hewan. Ya segala macam perbedaan itu adalah dalil keberadaan kebesaran Allah Subhanahu wa taala, kekuasaan Allah. Nanti di antara itu yang beda-beda itu ada yang terbaik, yang baik dan tidak baik. Ya enggak? Gitu. Oh ini buah ini seperti gitu. Waktu kita nyortir endok itu kan gitu. Oh ini endok baik, gerakannya baik ya, taruh yang baik begitu. Itulah kehidupan di alam dunia. Jadi segala macam perbedaan entah makhluk, entah tumbuhan itu adalah dalil kebesaran Allah Subhanahu wa taala.
qadirun tegese kang kuasa ala niku. Oh ni watahkikul ulane nggih. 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 Watahkikul ulane nyatake hambia kang pertama atas hilisaniatilan maca enteng hamzah kang kaping pindho. Wa idkhali alifin. Lah, tapi dianggap ya ini kesalahan fatal orang-orang kafir Quraisy itu. Jadi ini wong kafir Quraisy ngene. Kan beda-beda, ana omah, ana onta. Omah karo onta kan ora padha. Berarti kuwi yo Tuhane dhewe-dhewe ngono. Jadi ini wong kafir Quraisy. Jadi perbedaan-perbedaan di dalam semua ciptaan makhluk ini katanya orang kafir Quraisy, mereka berarti Tuhannya beda-beda. Ana Tuhan go onta ngono. Ana Tuhan goma. Itulah orang-orang kafir Quraisy. Maka dia bikin Tuhan kecil, ini Tuhan untuk rumah. Ya, ini Tuhan untuk kebun. Karena perbedaan-perbedaan itu dianggap sebagai punya kebutuhan. Manusia satu dengan yang Tuhan. Pamane wong kafir Quraisy ngono. Tuhan iki cano mbek Tuhan rezeki ngono wis beda. Nah, ngono wong kafir ku iki Tuhane jeneng iki jeneng iki. Bahkan ana pabrik Tuhan. Ya, yang digawe oleh Abu Lahab. Itu. Go salese Abu Jahal, Abu Sufyan itu. Sales penjual Tuhan. Lata, Uzza, Manat dan Hubal itu Tuhan-Tuhan yang diciptakan oleh Abu Lahab. Wah, kok uripku susah ngene, tanduranku kok elek. Oh, sampean kudu Tuhan. Digawe Tuhan, gawe ke Tuhan. Benar, ini belajar Manat. Ini taruh di rumah sampean, taruh di kebunnya sampean, nanti kalau nandurannya masih bagus. Akhirnya orang Quraisy ini nyembah Tuhan itu tadi. Tuhan yang hebat ini. Itulah orang-orang kafir jahiliyah. Wong kafir jahiliyah kok duwe masalah 10, ya Tuhannya 10. Ngono. Bapaknya apa yang lama double pergi berniaga, bapak dari Mekah menuju Syam. Ini Tuhan untuk berdagang. Ngono dewi, ngono. Wong kafir ku sembah sik manduk. Ganduk. Baru berangkat. Itulah orang-orang kafir Quraisy. Wa idza khali alifun al-mubaka alif bainahuma ing dalam antara saniyah alal wajhaini. Ulalan saniyah alal wajhaini ngatasi wajah loro. Wa tarkihalan ninggal alif wa fi qira'atin lan ing dalam bacaan suci. Al istifhamu tawi istifham fil awwali ing dalam lafaz kang awal. Wal khabaru ta khabari kubsani ing dalam lafaz kang kaping pindho. Wa khara ta wajah kang wenehi iku aksuhu sebagai khabar. Ulai kata mengkono kufar iku alladzina wong akeh kafaru kang kafir sapa alladzina bi rabbihim kelawan pangerane alladzina. Wa ulai kata mengkono kufar iku alladzina biro kang duweni belenggu fi anakihim ing dalam biro kurune ulaika. Wa ulai kata mengkono kafaru iku ashabun nari pira-pira kang manggon neraka. Hum utawi alladzina kafaru fiha ing dalem nar iku khaliduna pira-pira kang langgeng-langgeng kabeh. Wa nazalan temurun fi istijali ing dalem amre gigi ing kufar. Apa al-adzabu azab istihzaan karena gugu. Apa wa yasta'jilunaka bisayyi'ah wa yasta'jiluna lan gigi sapa kufar ka ing sira bisayyi'ati kelawan Allah al adab tegese adab qoblal hasanati ing dalem sadurunge bagus ar-rahmati tegese bagus ar-rahmati tegese bagus waqad khalat lan teman-teman liwat min qablim sangi sadurunge kufar. Apa al-matulatu biro-biro taterapan kang ditulado
Jam'ul musalati ku jamai lafat musalatat musalah biwazdi samrati kelawan nulafat wit kelambis ay ukubatu amsalim tegesi pira-pira tatrapane padane kufar minal mukadzibina sang pira-pira kang ngorake kabeh ono to fala ya tabiruna ora ngalapi ora bisa ngalapi sapa kufar biya kelawan ukubatu amsalihim. Jadi perumpamaan orang-orang kafir itu ya seperti pohon berduri. Pohon berduri ki wis gak enek kembangi, wis gak enek uwohe, kabeh nek rene. Awake kesenggol nyenggol wae kecocok. Nek mawar ngono walaupun gak berbuah tapi ada bunganya, ya enggak? Ada keindahannya, melihat indah, walaupun kadang kita memegang tertusuk. Tapi kalau orang kafir enggak seperti pohon kelampis. Ya walaupun ana wae ciri-ciri dipangan ora iso pahit rasane, kesenggol ketancap. Itulah gambaran orang kafir. Kita mendekati orang kafir munafikin itu gitu. Tidak ada manfaatnya, nasihatnya juga enggak ada, petunjuk kebaikannya juga enggak ada. Tapi mereka terus menyebarkan fitnah-fitnah, mengajak manusia untuk kafir dan mendustakan agama Allah. Itulah gambaran orang-orang munafikin dan musyrikin. Wa inna rabbaka lanastuni pangeran siriku ladzu maghfiratin. Ya ketika nganduwe ini pengapura linnasi kadune menungso ala sartane ma'adzulmihim sartane penganiayaan nas wa illa lanamun ora ladzu maghfiratin lam yatruk mengkora ninggal sapa Allah ala dhahriya ing atase lumakune lumai ardo dabatin ing kegremetan. Wa inna rabbaka lan satune pangeran sira iku la syadidul iqabi banget niksane man ing wong aso kang duwaka sapa manhu ing rob. Jadi itu Allah itu tidak menganiaya suatu kaum ya. Kalau ada kaum yang kufur kepada Allah biasanya mereka juga akan ikut-ikutan terkena azab ya. Jadi Nabi Musa itu suatu ketika pernah ketiduran, bangun-bangun tangannya digigit semut. Waduh, langsung coplain. Loh, akhirnya dia tegur kalau terakhir ya Allah, aku niatnya pemata ini semua siji tapi yang lain ikut mati semua. Yang gigit hanya semua satu ya, tapi yang keceplek semua itu ada begitu. Kita digigit semut satu, yang lain-lainnya nggak gigit, semua ikut dibasmi dibunuh semua. Ya, ya itu ada begitu. Ada satu orang yang kufur kepada Allah karena yang lain-lain ikut kena azabnya. Nah, biasanya orang-orang yang soleh kalau amal andainya meninggal ya, meninggal dengan husnul khotimah. Seperti di tsunami Aceh itu ada. Orang-orang yang hafal Quran mereka terkena tsunami enggak busuk. Bahkan berhari-hari mereka wangi tubuhnya. Jadi ada waktu ketika ada bencana itu banyak mayat-mayat bergelimpangan di Aceh itu. Banyak bangkai-bangkai busuk gitu. Tapi di atas tumpukan bangkai-bangkai itu tetap wangi gitu. Dicandu. Ada bangkai-bangkai kok wangi gitu. Bangkainya diambil, satu dibawa ke pakai kantong dan jenazah, ditaruh di ambulan, busuk. Diambil, ditaruh di kantong jenazah, ditaruh di ambulan, busuk. Sampai nggak ada bangkai. Loh, tapi tempat itu masih wangi. Ternyata di bawah tumpukan kayu-kayu yang terhanyut itu ada satu mayat jenazah perempuan. Ya, pakai jilbab, kulitnya putih gitu. Oh ini masih ada satu mayat gitu. Terus dibongkar kayaknya dibongkar.
Ya Allah. Mayat itu seperti orang tidur. Kulitnya putih. Padahal diceritakan waktu masih hidup itu kulitnya nggak putih. Tapi wajahnya sama. Ini si fulana ini. Dia memang sedang mondok. Ya. Keluarganya udah meninggal semua kena tsunami. Dan ternyata asal muasal bau wangi itu dari mayat itu. Ya itulah. Kalau Anda katakan ada kayak gitu, yang iman kepada Allah seperti itu, husnul khatimah, meninggal kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Wangi. Kemudian dibuka kayu-kayunya, jenazah orang anak perempuan ini diangkat. Wangi, semebak, satu kampung wangi semua. Itulah jenazah para penghafal Quran. Wangi. Dibawa ke sana wangi. Dibawa, berarti ini sumber wanginya. Jenazah orang yang hafal Quran dijaga oleh Allah.